O, witajcie moi roztomili. No to już wnet będziemy mieli miesiąc, jak Ukraińcy uciekają przed wojną. A polityki, tak jak politykery całej Europy, łącznie z tymi polskimi, udawają, że coś robią, a mało co robią, co by pomóc Ukrainie. Ja wiem, że Ukraina też ma swoje za uszami. Tam też nie było tak wszystko hiper, super, ale mają się prawo samorządzić. I to, co tam zrobił Putin, no to zdaje mi się, że on to chyba miał dogadane tak z Polakami, z Niemcami, no jak z całą Europą. Tam się, no, zdaje mi się tak, Biden, który nie był do końca poinformowany o tym, że to jest taka ustawka europejska, aby Rusy zrobili sobie swój ornąg na Ukrainie, przy okazji na tym zarobili. No i oni tu posłali wojsko, ale też chcą na tym zarobić i to dobrze zarobić. Z tego co widać, to politykery mają kaś, kobiety i dzieci. Oni no chcą kasa, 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 kasa. Bo tak richtig jakby nawet te poradni po rozpoczęciu richtig by tak zawarli wszystko do Rusa i nie dostawałby tego geldu, który dostawał dziennie. Te tiry by nie jechały bez Polska do Rusa, to by ta wojna się już skończyła, bo Putin by padł, no nie do się, tak się nie do. Ale tam ci pomagają, tam jest dogadane z tamtymi. Zdaje mi się, że wiele z tych polityków w Polsce, a i w Niemcach siedzi na żołdzie ruskim. Zresztą ostatnie 20 lat pokazało, że niezależna energetycznie Europa, która brała energię z rozmaitych źródeł, stała się kompletnie uzależniona od Rusów. I to pod pretekstem likwidacji emisji szkodliwych. No ale przecież jak się gaz spolo, to też są węglowodory. Tam też są związki węgla i insze, które się spolo i dwutlenek węgla też się wytworzą. I jest za tym, żeby pozyskiwać jak najczystszą energię. Ale nie robienia tego na chama i uzależniają się od Rusów. Wszyscy ci, co dali zieloną energię i inną zieloną energię i bierzemy gaz od Rusa, są winni każdemu dziecku, które zginęło na Ukrainie. Są winni jej śmierci. I to powinno do zakutych łbów wszystkich wleźć. A z tego co widzę, to chyba nic dobrego nie będzie. A jak Polaki jeszcze tak zgłupieją bardziej, będą myśleli, że Amerykan będzie wyciągał za nich gorkie kartofle ze fojery, to się mogą witnąć. I zamiast powiększać swojego terytorium, jak to tam już tak wyłazi na to, że planują okuncek Ukrainy, zresztą Węgry też tak by chciały coś, nie coś uczknąć, to może się okazać, że granica polsko, a właściwie nie polsko, rusko-niemiecko będzie taka jak przed I wojną światową. Bo tak się może stać, jak będziemy, jak władze polskie będą kupieć. A mamy takich głupieloków u tych władz, że co nie miara, nie będę sypał nazwiskami, bo teraz to oni wszyscy jednako gadają. Już zapomnieli, że opozycja szczególnie zapomniała, że mamy ten Polish Wirtschaft, który niszczy polską gospodarkę, niszczy polskie przedsiębiorstwa, a wspomaga korporacje międzynarodowe, a korporacje międzynarodowe zawsze są rade temu, jakaś jest głód, bieda i wojna. Bo na tym najwięcej zarobkują. Geld im leci, jeszcze lepiej jak Rusom i Amerykanom jako państwom, to jeszcze te wszystkie korporacje na tym
robią dobry geschäft. Bez to nie wierzcie tym politykom, że oni chcą coś dobrego. Obejrzyjcie się. Wiele to polskie państwo wspomogło kobiety i dzieci. Jeszcze na razie nic, dopiero się szykują do tego. Pomagają ludzie. Ludzie, zwykłe ludzie. W Wielkiej Brytanii, w Polsce, w Niemcach i w innych krajach Europy, ale rządy raczej nie widzę, żeby była jakoś srogo pomoc. Ja tam coś sprzedują. Giwerów, patronów, ale to wszystko zapłacą biedoki. A no, do wyciska pod pretekstem wojny będą znowu zrobili jeszcze większych biedoków. Także pamiętajcie, te rządy nie są nic dobre, jakie są w Polsce. To, że mocno wrzeszczą, chytać złodzieja, to znaczy, że są te największe złodzieje. Bo to jest najlepsza metoda kraść, a swalić na kogoś innego. A nasza władza no złokrodo, a swalo na inflację ogólnoświatową, na COVID i na wojnę w Ukrainie. Pamiętajcie się, już puścił taki filmik, że ta trzecia wojna się tak richtig zaczęła. Mam nadzieję, że nie będzie atomowo. Ale ta, jak się z głodu umrze, to można jest gorzej. Bo jak atom pieprznie, to sekunda cię nie ma. A z głodu idzie umierać przez kilkora miesięcy. No styknie, że woda może, to idzie i 70. A taki Maciek jak ja, to może i 80 dni przeżyć w męczarniach. Także róbmy nacisk na nasze władze, co nie zbankrutuje te państwo. No bo wtedy nie ino te biedne kobietki ze Ukrainy i dzieci będą fest głodne, ale my wszyscy możemy mieć pieroński głód. Także no, jakby damy jakieś informacje i przemyślenia, to zajść to znać. A na razie z pomboczkiem i szczęść Boże wszystkim Ślązokom i mieszkańcom Śląska, który jeszcze jest w obszarze Rzeczypospolitej Polskiej i oby się nie musiał przekluzać do richtig fajnych Niemiec. No już zaś.